Kedamtang Phre niphai 6 arni Diphu rongsopi Gandhi Park along West Bengal along Trinamool Congress Party asong atum BJP MP Khogen Murmu lapen West Bengal MLA Sarkar Ghosh atum banghini lang kethe pen kesung kepho adim along kepale damji pu kedam bom ahut katengkhengdun. Bangso aputhak detpi adang along setame kachesong asai kedeng asonsi Diphu along setame kachesong BJP Karbi Anglong District Committee atum kachesong padoponsi TMC aphan pinrempon. No, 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 no. TMC gunda vote নচলিব, নচলিব। Kachesong kepadopon ahut BJP Karbi Anglong District Committee Roland Killing pen danglok MP barim Horen Sing Bey setame chetongdun. Bangso kachesong ahut MP barim Horen Sing Bey kaningjepon ateng ke BJP MP lapen MLA aphan katengkhengdun TMC agunda atum aphan pangtheksi prapjin pen nep ingnang nangji. Athe latum gari aphan katengkhengdun chot lapu kali, apran karmutdetji ansi kabor-i. Lasi lapuson agunda atum aphan abangke nep ingnangvek nangji pusi ningjepon. যিটো ঘটনাত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সাংসদ খগেন মুৰ্মুৰ লগতে বিধায়ক ৱেষ্ট বেংগলৰ যি বানপীড়িত অঞ্চলত তেওঁলোকে সাহায্য দিবৰ কাৰণে আৰু ভুল হ'বলৈ কাৰণে ওলাই থাকে। আৰু তেনে সময়ত তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ গুণ্ডা বাহিনীসকলে অকস্মাত আক্ৰমণ কৰিছে। গতিকে এই ভয়ানক আক্ৰমণ যে কৰিছে, তাক মই কঠোৰ ভাষাৰে নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু মই ভাৰত চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম, লগতে ৰাষ্ট্ৰপতি দ্ৰৌপদী মুৰ্মুক মই আহ্বান কৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে এই ঘটনাৰ লগত জড়িত ব্যক্তিসকলক শাসনৰ গাদীত আনি law of the land মতে তেওঁলোকক কাৰায়ত্ত কৰি এটা ষ্টাৰ্ণ একশ্যন ল'ব লাগে। Halapu BJP Karbi Anglong District Maiphu Roland Killing kipu abangke BJP MP pen MLA atum aphan gari katengkhengdundet pen aphi arlong kevardun lapen areng ahu kepaso aputhak abangke TMC agunda aphan nepponsi Mamata Banerjee asorkar abangke pridaksi President rule padopon nangji pusi kehang padopon. আৰু তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ ছাপোৰ্টাৰসকলে হঠাৎ এই দুজন আমাৰ বিধায়ক আৰু সাংসদ দুজনক এটেক কৰিছে, গাড়ী এটেক কৰিছে। তাৰপিছত শিলগুটি, তেখেতৰ শিলগুটিৰ পৰা তেখেতে গাড়ী এটেক কৰিছে, তাৰপিছত ফিজিকেল এছল্ট কৰিছে আৰু তেখেতে murder, attempt to মাৰ্ডাৰলৈকে সিহঁতে চেষ্টা চলাইছিলে। সেইকাৰণে এই ইনচিডেণ্টছ লৈ পেলাই আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কালি ডিফু বুলি নহয়, অসম বুলি নহয়, গোটেই ভাৰতবৰ্ষ এই বৰ্তমান প্ৰটেষ্ট চলি আছে। আমি মমতা বেনাৰ্জী লগতে TMC গুণ্ডা, তৃণমূল কংগ্ৰেছ গুণ্ডাসকলক, যোনে যোনে এই ইনচিডেণ্টছ লগত জড়িত আছে, সিহঁতক ইমিডিয়েটলি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে। আৰু ৱেষ্ট বেংগল, পশ্চিম বংগ চৰকাৰ বৰ্খাস্ত কৰিব লাগে আৰু সোনকালে তাত প্ৰেচিডেণ্ট ৰুল লাগু কৰিব লাগে। Kachesong ahut Mamata Banerjee down down pu kehang taram pon rinti. News report, KTV News.